Holiday namhlanje, public holiday. Sizidlela holiday, Monday holiday. Yaphangelwa ngomso abaphangelayo. Kodwa ke sawufunda nje izwi kabini kathathu. Sibe sesiyathandaza sifundizwe ngoba singabantu bezwi, siphila ngezwi, sihlala ngezwi, silala ngezwi, sifuka ngezwi. Impilo nje yomzalwane kahle kahle ixhomeke kezwi. Ngaphandle kwezwi akho nto sinokuyenza, ngaphandle kwezwi likaThixo akho nto sinokuyenza. Siyabulisa abazalwane ebusuku. Siyabona ngokuba ixesha siya ku-7, siya ku-9, semveni kwa-9 siya ku-10. Kodwa ke sakwabelana njengezwi kambalo, sibe sesiyathandaza ngezwi likaThixo. Abantwana bakaThixo bonke ndiyayiqonda badiniwe, banxaniwe, bafuna ukulala. Kodwa before sithandaze nje, sithandaze uba sizawulala, sawufunda nje ivesi ibe yodwa. Andazi noma ndiyavakala nabangcwele, andazi noma ndiyavakala na. Ndiyaxolisa ungena ebusuku kangaka, kodwa ke nzaba mfitshane kakhulu. Amen, amen. Hayi, siyabulela bawo nxa ndivakalayo. Funa nje sifunde nje ivesi eyi-1 bazalwane, ivesi nje ibe yi-1 ivesi esizayifunda sibe sesiyahlukana. Kunento nje endiyibonayo uba uThixo makasincede bazalwane apha ekukhonzeni kwethu nalapha ekunquleni kwethu. uThixo asincede futhi asincede nyani, asincede nyani. Angasincedi kwenye icala angasincedi, ngoba unguThixo onceda ngokupheleleyo. Akancedi kwezithili izinto, angancedi kwezinye. Sawufunda nje izwi incwadi kaYohane chapter verse 1 wokuqala, chapter number 2. Sifunde ivesi nje ibe yi-1. Sibe sesiyathandaza ngoba kuyabonakala uba ivangeli uThixo makasincede nyani, makasincede. Ngoba ndini into engeke ndayijonga nabona uba sometimes ivangeli esiliphetheyo kuyabonakala uba singalishuma. Kukho indawo apho singenawushumayela kuzo, kukho indawo apho khona ivangeli oliphetheyo mntwana kaThixo lingenovuka khona ngenxa yezinto othe wena wazithanda awafuni ukwahlukana nazo. Uthi uphethe ivangeli elityebileyo, uphethe into enamandla, uphethe into enokusiza abantu, but because of ezinye izinto uye wazibona zingathi zilungile, wazibona ingathi wena unakwazi ukwahlukana nazo, zikwazi ukukuvalela ungaviwa ngabantwana bakaThixo because of ezi zinto zisabonakala kuwe, bezibonakala before ube usindisiwe. Now
that's why ke ngonxa usindiswayo kufuneke usindiswe uhlukane nehlabathi completely, ungabi nezinto othi hayi ezi zi-right, ezi anakwazi ukwahlukana nazo. Na umthandazo emasiwuthandaze kukuba sahlukane nehlabathi ngokupheleleyo, singabi nezinto esizawuzigusha sithi ezi asikwazi ukwahlukana nazo. Now make sifunde izwi lenkosi ke bangcwele, because kuyabonakala uba yazi nje umzekelo nje umfitshane bangcwele nje ngam apha ekushumayeleni kwami, nami ngendababona abashumayeli beshumayela bebahle, abanye becheba ikhathi betrimile benze konke bebahle, nami futhi bayeva futhi beshumayela. Ndaqonda uba hayi nami ke ndiyichebe ikhathi because bayashumayela abashumayeli bahle benekhathi zami ndayicheba. Andithi bazalwane kutheni, but ndiye ndanotice apha ekushumayeleni kwami kube nee-questions ezininzi ndiyishumayele futhi ndiva uba inamandla, kodwa kube khona imibuzo evukayo uba mntakaThixo le nto ilapha entloko uyichebileyo, le nto ilapha entloko wakama wathi ndeqomba abantu batheni mani abayiva nto ndiyithetha abantu bandibuza ngekhathi. Now kukho izinto bazalwane ofuneke uzincamile ukuze imessage oyiphetheyo ikwazi ukwamkelwa ngabantu, because kukho izinto ezingakuvalela because wena awukwazanga kwahlukana nezinye izinto. Malibonke igama lenkosi, malibonke. Masifunde ke bazalwane, that is why lithi izwi lenkosi uba into yenzayo iyamonisa umzalwane wakho, hlukana nayo. Malibonke igama lenkosi. Asifuni ukuzithethelela izinto sizithethelele kanti sidala idamage embusweni kaThixo. Na kunezinto ofuneke singazithetheleli, but sithi Thixo sincede sikwazi ukwahlukana nazo, because zininzi izinto ezibonakalayo namhlanje bazalwaneni, zininzi izinto ezibonakala futhi ubone bazingadala udushi, kungaliwa nokuliwa, because abazalwana abafuni kushiya, abafuni ulahla. Ankosi yami, masifunde ke bangcwele incwadi kaYohane wokuqala chapter number 2 verse number 15. Lithi izwi lenkosi, musani ukulithanda ihlabathi nezinto zalo, ngokunjalo nabani na olithandayo eli hlabathi akazani nothando lukaThixo. Musani ukulithanda ihlabathi nezinto zalo. Na umbuzo ke ngoko ongazibuza wona omnye uba njani izwi lenkosi lithi masingazithandi ihlabathi kodwa sihlala kulo. Akuthethwa ngehlabathi lihlala kulo apha kule vesi, kodwa kuthethwa ngendlela abantu abangakholwayo baphila ngayo, izinto ebazenzayo. Now thina ke bakholwayo kuyanyanzeleka ube khona umahluko phakathi komuntu osindisiweyo nomuntu ongasindiswanga, kungavele kufane nje. Musani ukulithanda ihlabathi nezinto zalo, kungazithetheleli uthi hayi ayikho leni into thina sike siguquke ngegrace. Lithi iBhayibhile sanulithanda ihlabathi nezinto zalo. Na kunzima kubazalwaneni ngemihla kunzima ukwahlukana, ukusuka ubona uba ngokungaliwa nokuliwa bayiqevuthela into bayicikozele bathethe but ubona uba le into yenziwa lihlabathi mani, noba ungayithethelela uthini, noba ungayicikozela uthini, noba ungathi kuphansi kwegre, kodwa le yinto yehlabathi. Kube wesike ngokubonakala uba sisuke sivuthe sinja, kodwa izwi lenkosi bazalwane limile. Musani ukulithanda ihlabathi nezinto zalo. Into zehlabathi ziyashiya ngumntwana kaThixo. Into zehlabathi kubonakala uba le mpilo uyiphilayo ngoku inomahluko kunempilo ubuyiphila izolo. Na njani maneli namhlanje ivangeli abantu kunzima. Malibonke igama lenkosi. Lithi izwi lenkosi salulithanda bazalwane, masingalithandi ihlabathi, masahlukane nento zehlabathi, sibe nomahluko emntwini osindisiweyo nongasindiswanga. Izwi
izwi lenkosi bazalwane limila lijiki yabona ngoba bazalwane futhi ibanenyani mzalwane uthi hayi ndizohluleka kule into uThixo makancede not uba uyoyikhangelela amavesi uzama ukuba mayifithe xa ungazi utshitshe neBhayibhile because ufuna kufithe kule nto uyenzayo now ngolo hlobo wenza ngalo ivangeli olishumayelayo lizawuphelela lapha lizawuphelela kufitshane because kunendawo zawuthi usathi gqiwe usathi uyoshumayela kuthiwa uzawushunyezwa njani ngumuntu onje ngoba abantu abangakholwa noba bengasindiswanga nje but bayamazi umuntu osindiswe efuneka benjani xa kuthi gqiwena uzoshumayela ehlabathini uyokhupha abantu ezweni ufika ulihlabathi wena qala uzawushumayela into ebheka kaphi uzawushumayela into ezawuphelelaphi that is why lisiyala izwi lithi hlukanani nehlabathi bazalwane malibonke igama lenkosi ivangeli lethu thina funeka lingene kwindawo zonke uba ndisuka apha eKapa ndiyoshumayela ezilalini uba ndisuka apha ndiyoshumayela eGoli now ndifike ndingumzalwane malibonke igama lenkosi ndingathi xa ndifikayo nje kuthiwa wo kwafika utsotsi waseGoli umuntu ngeke uphinde uvakale nganto ngoba wena ujinga into zehlabathi tsana ulithanda nezinto zalo yahlukana nehla kunzima abazalweni ngeke imihla ungabona uba kuthiwa sikhokho phakathi kweGrace thina sihamba nobabalo sihamba njani mani leliphela ivangeli lingatshintshi mntu leliphela ivangeli libashiya benjalo kuthiwa hayi uThixo ujonga inhliziyo yakho umphandle wakho unjani nxa unje zange lithanda bazalwane ihlabathi nezinto zehlaba kuyalahlwa kwelivangeli kuyashiywa kuyancanywa kuyahlukwana namhlanje ke ivangeli lebonakala lihlukanye namuntu wawumbone nje engekakho usenje nangoku sekekholwa musani ke bazalwane ukulithanda ihlabathi nezinto zalo verse number 15 musani ukulithanda ihlabathi nezinto zalo ngokuba zalo ngokunjalo nabani na olithandayo elihlabathi akazani nothando lukaThixo ungavumi mzalwane nxa ungumntwana kaThixo ibe nento yaziba wena hayi le iyakulawula unokwazi ukwahlukana nayo no iyakulawula awukwazi so uphuma endlini nje uyabonakala uba ndiyifaka into ethile hayi andiziva awuziva njani malibonke igama lenkosi ungavumi mntwana kaThixo ube nesithixo esikulawulayo wakudala uThixo waloluhlobo lulo wakudala ngabo umhlunje ngaphandle kwento zehlabathi tsana ulithanda bazalwane ihlabathi nezinto zalo xa siphenduki kwezithile singaphenduki kwezithile siphenduka kwinto yonke sizilahlele that's why yethu izwi lenkosi uThixo madoda uthi uYesu ethetha ofuna ukundilandela makazincame awuthabathe owakhe umnqamlezo andilandele malibonke igama lenkosi kodwa namhlanje uyabona nje unhlihliki bazalwane kunzima uthi bakwauva kuthethwa ayokhangela ivesi ayochika ivesi athi hayi thina kaloku singabo babalo thina singabentonto makungathanda ihlabathi nezinto za umzalwane funeka aphumele abonakale nje ngumzalwane lo malibonke igama lenkosi kucace nje wazi uba ubunjani before usindiswe unjani ngoku sowusindisiwe kanjani elivangeli lakho lisakushiya unjalo usukume ba umphakathi wami abayawazi abazalwane uThixo uyandazi ndimhle ngaphakathi awubonwa umuntu umphakathi wabona ungamphakathi umphandle wakho unjani nxa unje lithi izwi lenkosi xa ufunda incwadi eGenesis chapter number 35 kuthethwa noJacob kuthiwa Jacob makuhanje ndingulaThixo wakuhlangulayo usengxakini uthi uYakobi uthi ethetha ke ngokuJacob uthi yahlukanani noThixo wasemzini kuhanje kuyothika uThixo lithi iBhayibhile abantu bawakhupha namacici wabe ezindlebeni lithi iBhayibhile bawanika uYakobi wawathatha uYakobi wayewembela ngoba kuthiwa kuyonqula uThixo akazukwazi ukunqula uThixo nezizinto hayi Nkosi yami yahlukanani noThixo basemzini siyahamba ngoku siyonqula uThixo lithi iBhayibhile ngoku nitshintshe nendlela yokunxiba
Nkosi yami, lasenza ivangeli leprosperity, lasenza ivangeli lemali, ngoba laba abadinga imali bavumela yonke into bathi siphansi kobabalo. Yebazalwane thina silande emahlazweni. Xa sithetha nge-experience, silandwe ezonweni thina. Siyazazi nezinto besizenza ebesisenza sileqeke emveni kwamantombazana. Uthi gqifa ifaka uthayithi kangucinge nokucela uthando but give you 4 because of iminxibe ngohlobo enxibe sowusithi hayi ndiyakuthanda sisi. Because iveze izinqa, iveze yonke into. Nabasindisiweyo bavele benjalo namhlanje. Emveni koko sime sithi yahlukana nesono. Umbulo ufuneki kodwa senza izinto ezikhuthaza umbulo. Ngaleloya. Silanda ezonweni siyazazi ezo zinto ezo. Now abasindisiweyo kufuneka babe nomahluko man. Malibonge igama lenkosi. Yahlukanani ke nehlabathi nezinto zalo. Lisho izwi lenkosi namhlanje kuyahlukwana. Malibonge igama lenkosi. Thina sakhula thina phaya ezilalini, sikhulele ezilalini thina emakhaya. Sakhula emakhaya kunento yayisenziwa phana ngabantu abangomama bekhula. Kwakuthiwa ngumemezi, yayidwajisa umso bonke. Yahamba leyo kwaphela kwakhona into ayiketsiketsi nayo yayithanyisa. La nto yayifika imekuza umuntu apha ebusweni imtsho umbuso bemhlophe ubuso ufumaniseka kumnyama umqala, kumnyama izandla. Zizinto esakhula zikhona ezo. Abantu bezama ukuzenza belungu bengabantu abamnyama. Yahlukanani ke bazalwane nehlabathi nezinto zabo. Uyahlukwana bazalwane. Xa uzawukhonza uThixo ophilileyo, now zizinto okuthiwa ngokusishumayela iculture. Tosishumayela iculture nxa sishumayela ezo zinto. Kodwa iBhayibhile bazalwane alinathetha iculture, lithetha umyalezo kaThixo. Yahlukanani nehlabathi nezinto zalo. Nkosi mayisincede bazalwane singakhankalazi man, singakhankalazi. Malibonke igama lenkosi. Bandiniyeke bazalwane sihambe siyolala. Inkosi mayisikelele ukufunda kwezulayo. Siyayazi ba namhlanje xa kuthi igqi wena usindisiwe uhlukene nehlabathi kuthiwa unevangeli lakudala. Uthi umhlabelelo kakade uthi ivangeli lakudala lilwe lakhulula abantu ezonweni. Ela namhlanje alikhululi abantu. That is why uyawufumanisa futhi laba bantu bakhuthaza elivangeli kakhulu. Elivangeli ngaphendukiyo. Elivangeli lefashion leplastic. Uyafumanisa bakwabona. Uve kuthiwa ngoku namhlanje belithethelela. Asinandaba nasinxibo thina, asinandaba nanto. Uve kuthiwa ukukhulelisile. Uzawuthina ngakhulelisi because kuyabonakala bakwayena akaphenduki. Uve kuthiwa umithisile kwala beca kuthiwa eshumayela kangaka. Yahlukanani nehlabathi bazalwane nezinto zalo. Kuyahlukwana kwivangeli likaKristu. Xa kethi obani makazincame kuthetha uba kuyahlukwana. Ungayithetheleli impilo engcolileyo ngenxa yobuciko bakho. Sinenhlungu ke namhlanje because bayaqhikoza abantu bayayithethelela ba hayi ungayenza lena izwi lenkosi lithi izwi lenkosi limile kuyahlukwana. Yahlukanani nehlabathi nezinto zalo. Xa kuthi gqiwena nje kubonakala ukuthi igqimzalwane omnye asihlabelela uva Thixo yeyavuma lemsiso yahlabelela lentombazana but ufumanise bakwakho iselihlabathi man kodwa man iselilizwe. Ukuhlabelela kwakho akuxela ubunoThixo. Bayacula abantu asakho concertini endlini kaThixo. Akuxela ubunoThixo ukuhlabele kodwa kuyabonakala uba once wahlukana nelizwe. Haleluya. Ivangeli lakho lizawushumayeza abathile libayeka abathile because wena ujinga into zehlabathi. Ungayithetheleli impilo engcolileyo bazalwane. Singayithetheleli impilo engasoyiyo. Ibhlungu into esikuyo namhlanje ngoba siva kuthiwa hayi elivangeli lakudala li out. Bonakala bangabantu kuguquko tsotsi abangafuna ukuguquka ngokupheleleyo. Kuyaguquka abazalwane, kuyahlukwana nehlabathi. Liyashiywa izolo. Silandwe ezonweni thina. Silandwe ezonweni. That's why vele ubone ukuthi balisikizeli xa uzabona abantu abakholwayo besenza ezizinto. Malibonge igama lenkosi. Ehlabathi siyahlukana ke nalalo. Masihambe siyolala abantwana bakaThixo. Inkosi mayisikelele ukufunda kwezulayo. Yahlukanani musani ukulithanda ihlabathi nezinto zalo. Kanti ngokunjalo nabani na olithandayo elihlabathi akazani nothando lukaThixo.
ungazijonga ke izinto ozithandayo wena ubone nje uba ingaba uthando lukaThixo uyazana nalo unje ohlobo njululo nje ohlobo lulo uzibuza umbuzo ba ndiyazana na nothando lukaThixo ayise akho ecaweni zigcwele icawe Thixo vele ufika ubone ngathi usephotshoyini ngoba balihlabathi abantu besithi basindisiwe kuphi lapha sikubhanyascope sikugeneration sikusela imathunzi sikwintoni kahle kahle apha yahlukanani nehlabathi nezinto zalo yahlukana bazalwana yahlukana ndiyazi lesikuyo ngoku igeneration futhi avele ubone nje uba kwawutshonilanga kuthethwa into kuyahlukwana liyashiywa ihlabathi yiyo ngoko nangoko ezikonzweni bafika behlabelela bejola bahlabelela behlalisana nabo abashumayezayo banemantokazi wabo kwalapha ngoba indlela okwenziwa ngayo umbutho nje ongawaziyo uba uyaphi yahlukana nehlabathi nezinto zabo siyambonga uThixo nkasimane siphulaphula sisiva bese khona abantwana bakaThixo nalapha kwi-social networks bemela inyaniso beshumayela ivangeli lenguquko beshumayela umuntu ahlukane nezinto zehlabathi malibonke igama lenkosi yahlukanani ke into zehlabathi anibazi ke abazalwane abangafuni kwahlukana babalithethelela balithini elivisi ngoba xa kuthiwa makwahlukana into zehlabathi bazeziphi ke babale ezithile bangazibali ezithile omnye ubone makosi yami Thixo madoda makasincede uThixo bazalwane iqawe zethu zingamahlazo kule mihla iqawe zethu abantu abasindisiweyo nje xa udibana naye ePestrap udibana edolophini esithi usindisiwe ungathi ba ngumzalwane lo ubona nje wena intombi nje yelizwe intombazana nje yelizwe ezikhangelela nje abafana ngoba indlela kayiyo ubona nje umfana nje kaTsotsi kaCheeseboy obonakala akaphendukanga nhlobo lo kodwa umzalwane 24/7 emsebenzini ehlaleni eqaweni uhleli nje zazi ba ndingumntwana kaThixo yahlukanani ke nehlabathi nezinto zalo yahlukana bazalwane babe nehistory abantu bathi ubani wayenje engekakholwa ubani wayenje engekasindiswa ubani wayenje kodwa ele lakho ivangeli litheni man livangeli linjani eli bezalwane kuyahlukana nehlabathi yini ivangeli libe libi kangaka ngexesha lokushumayela kwethu kule generation elonakala lanje ivangeli kuyahlukana ke nehlabathi noma kuvume bani umfundisi wakho approve yonke into athi yonke lento ivumelekile yonke lento ingenziwa kodwa isikhawuzibuza umbuzo ba dawuphelelaphi ndiphelela nevangeli elinje yahlukanani ke nehlabathi musana ukulithanda ihlabathi nezinto zalo ngokunjalo nabani na olithandayo elihlabathi akazani nothando lukaThixo nabani na olithandayo elihlabathi akazani noba ngaxoka athi asimva ngaphakathi sihamba nengakalala but indlela uyazi nje kudala thina sikhula abantu abasindiswe babesonqeneka nje abantu abangasindiswa nentombi esindiswe yayingafani approachwe nje nakanjani ngumfana okholwa wayiwazi amantombi makaye kuwo nakangayiwo kodwa namhlanje asindisiweyo angasindiswanga kuyafana nje kwanjwa ngama-leggings malibonke igama lenkosi kodwa kuyahlukana ke bazalwane yahlukanani ke nezinto lehlabathi nezinto zalo ube nomahluko ungumzalwane wonqeneke kunabafana babesazi uba uva umfana esithi hayi ndiyabazi bonke abantwana engaya kuba kodwa baya basindisiwe ngoba indlela abaziphethe ngayo indlela ababonakala ngayo indlela abenza ngayo izinto zinomahluko kodwa namhlanje abafana bayaqhayisa bathi hayi mina ndithandana nomfana osindisiweyo kuthi intombi yezwe womvaba umfana osindisiweyo othandanayo yahlukanani ke bazalwane nento zehlabathi nezinto zalo lizwi lenkosi ke noba ngasiphikisa bathi hayi nishumayela ivangeli lakudala nishumayela ivangeli lomthetho nishumayela ivangeli lakudala alilo elikhulu umuntu ezonweni ngoba ezi zinto zikhuthaza umbulo ezi zinto yahlukanani nehlabathi nezinto zalo Nkosi mayisikelele ukufunda kwezulayo sisawulala bazalwane ubani athandaze Thixo ndincede ndahlukane lento zehlabathi ndiphilela uThixo ngendlela kafuna ungaselebrate xa uva abadukisi nabafundisi besithi yonke into ivumelekile akho nto isesinxibeni ikhona
ikhona into esesinxibeni siyayazi thina silandwe ezonweni silandwe emibulweni silandwe ebuseleni silandwe kwizinto kunezinto ebezisikhuthaza uba siye sitshona kwezi zinto siyazi kakuhle namhlanje sokuthiwa zi-right kutsho abantu abasindisiweyo sizazi silandwe kuzo no bazalwane ukuthi hayi ilokhwende izakwenza ntoni ilokhwende miniskate ninomoya orongo yeyi siyazazi ezinto besileqele emveni kweminiskate xa lithi ivangeli magqothwe manxitywe ngesidima lizwi likaThixo elo asomthetho wakwamonakali asomthetho lizwi likaThixo wakhala uMandela ephuma ejele efika nxitywe eziminiskate wathi andiyithandi le boomshaka ento ezenziwayo kukhala indoda engakholwa iphuma ejele but namhlanje abakholwayo bathi yonke into ivumelekile abathi basindisiwe kanti bayaxoka baphinde bathandana nabantwana balapha enkonzweni haleluya yahlukanani ke nehlabathi musani ukulithanda ihlabathi nezinto zalo nabani na olithandayo elihlabathi akazani nothando lukaThixo jonga into ozithandayo wena jonga into ozixabisile then uzawuyazi ke ngokuba uthando lukaThixo uyazana nalo kanye awazani nalo ungaziqhathi bazalwane ungaziqhathi futhi uthi andiyohluleka kule enhle ndincede bawo Nkosi mayisikele bazalwane sokubethwa past 9 ngoku siyabanye bayaphangela ngomso ekseni kodwa izwi likaThixo limile yahlukanani nehlabathi nezinto zalo yahlukana ke bazalwane hayi sizikotela mavesi asizikhangeleli mavesi sihambe siyoqevuta sithethe yonke into le kuba sihlehluleka ubuyehluleka lento ndincede Thixo ndahlukane nalento ndibe ngumzala nomahluko ndinga yahlukana nehlabathi Nkosi mayisikele bazalwane mandiniyeke nihambe nolala siyabulela kakhulu namanzi yolala ndiyaphangela ngomso sawubuya sibonane siyambonga uThixo ngabazalwane bonke abasamela inyaniso beshumayela ivangeli kaKristu bayiyeke yonke le imfishi ethethwayo ngabantu ba akho need ya modesty akho need ya skate ezide akho need ya kuthwala enhloko enkonzweni yabantu abangabafazi akho need ya leni into yeke yonke le into yeke emzalwane wami mfuna uThixo wena bayeke abalahlekisi bayeke abadukisi bayeke abantu abahlula kwahlukana bayeke abantu abangafuni kwahlukana nehlabathi bayeke abantu abangaza yebazalwane kuthiwa isango limxinwa izidudla zingene ekhaya bonke lithi bayingcosana bazawungena khawusabazelela uba ndibe kolona ndibe kulongcosana ezawungena yeka ba izidudla zingene uba uhamba yonke into ehlabathi ivuza kuwe hayi Thixo ndiyakuxelela uya kweliphi izulu eliphi elizulu yakulo malibonke igama lenkosi masijiyeke bazalwane siyabulela kakhulu inkosi mayisikelele ukufunda kwezulayo John chapter 1 John chapter number 2 verse number 15 musani ukulithanda ihlabathi kunye nezinto zalo masihambe siyolala nalo mazwi Nkosi mayinisekelele kakhulu amen siyabulela kakhulu